Arkadaşlar bugün sizlerle beraber slime çorbası yapacağız. Arkadaşlarımdan çok istek gelmişti. O yüzden yapıyorum. Hadi hemen videoya geçelim. Bu arada isteklerinizi unutmadan yapıyorum. Bu şekilde kamerayı yeni tutma şeyi buldum. Bakın şu şekilde tutabilirim artık. Hemen slime'larımızı gösterelim dilerseniz. Şöyle. İlk slime'ımız şuradaki böyle hardal sarısı gibi, yani hardal rengi gibi bir tane şey. İçinde de küçük kumlar var. Kum gibi yani. Kum gibi parçacıklar var. Sonra yeşil rengimiz var. Hepsi aynı, içinde kum parçacıkları gibi şeyler var böyle. Pembe. Karışmasın. Burada da turuncuya yakın, pembeye yakın bir renk var. Bu da aynı şekilde. Arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar. İkinci bölmeyi açalım. Şu şekilde. Bir dakika. Şöyle şurada bir adet pembemiz var. Burada siyah rengimiz. Burada kahverengi rengimiz. Burada da böyle açık mor. Burada da mor rengimiz var. Şurada da mor. Dediğim gibi siyah. Bir dakika, kahverengi ve yani mora yakın bir renk tam belirleyemedim. Hadi hemen videoya geçelim arkadaşlar. Şu şekilde kabımız var. Kabımıza ilk önce mor rengimizi bir ekleyelim. Şöyle mor rengimizi koyuyorum. Arkadaşlar koydum. Şimdi onun üstüne siyah koymak istiyorum. Acaba hangi renk olacak çok merak ediyorum. Şöyle belirleyelim. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle onun üstüne de bu kahverengimizi koymak istiyorum. Bakın hemen koyacağım. Şöyle şunu bir alalım. Kahverengimizi çıkartalım. Şöyle şunu önümüze alalım. Bunu da ekleyelim. Bunu da bu şekilde ekliyoruz. Ekledik arkadaşlar. Onun üstüne de mora benzer rengimi eklemek istiyorum. Açık mor yani. Tamam. Onu da ekledik. Bu çok küçük olduğu için pek gözükmedi. Şu şekilde gözüküyor mu bilmiyorum. Bakın şu şekilde gösterebilirim. Rengarenk. Şimdi arka tarafımıza geçelim. Bu şekilde arka tarafımıza geçelim. Arka taraf yapışmış bu sefer yine. Evet, bu şekilde hardal sarımızı ekleyeceğiz şimdi. Üstüne hardal sarısını da ekliyoruz. Şöyle hardal sarısı bu şekilde kenarlara yaydık. Onun üstüne yeşil en son ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle mor rengimizi ekliyoruz. Mor rengimizde elime yapışmasa ekleyeceğim. Evet, ekliyorum. Evet, ekliyorum arkadaşlar. Şöyle ekliyorum. Kenarlara yayıyorum yayabildiğim kadar. Bunu birazcık fazla yaymak istiyorum. Evet, şöyle ve en sonun bir dakika arkadaşlar. En sonuncu olarak da şöyle çok güzel bir su yeşili gibi bir renk. Bu en sevdiğim olduğu için çok oynamak isterdim. Ama görüşürüz renk. Ve en üstte de yeşilimizi ekledim. Şimdi bunlara iniyoruz. Oh, elim. Elimi nasıl çıkartacağım ben şimdi? Bakın hemen bir çevirelim. Bakın arkadaşlar, elime hep yapıştı. İçine elimi soktum. Şimdi bunu bir dışarı çıkartalım dilerseniz. Şuna bakın, çok tatlı. Rengine bakın, çok tatlı. Şöyle. Keşke o rengi bozmasaydım. Şöyle bir açalım. Tabii ki de yeşile benzer bir şey olacak. Wow, çok güzel arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar 17 abone olduk. Bunun için bir kutlama gelecek. Ama bunun dışında söylemek istediğim bir şey var. Kamera tutucum çok kötü şu an. Kusura bakmayın. Daha iyisini almaya çalışacağım. Bakın rengi çok güzel. Şurası hele. Şu bölüm çok güzel. Ama ben tabii ki de bunu bozacağım. Karıştıralım yavaşça. Karıştıralım. Evet, karıştırıyoruz. Şöyle arkadaşlar, bu videoya 5 like bekliyorum. Gelirse tekrar slime çorbası gelecek. Arkadaşlar devam edelim. Mora yakın bir renge gidiyoruz şu anda. Bakın. Çok tatlı bir slime'ımız var arkadaşlar. Ve arkadaşlar söylemek istediğim ikinci videom. Bundan sonraki videom Barbie'lerimi tanıtacağım. Baştan söyleyeyim. Çok tatlı bir renk. Şimdi arkadaşlar ben bunu iyice bir karıştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar 10 dakikadır karıştırdım. Rengini pek anlayamadım. Gri oldu arkadaşlar rengi. Böyle mora yakın bir gri gibi. Bakın. Bu şekilde bir grimiz oldu. Gri benzer. Arkadaşlar siz hangi renk görüyorsanız ben pek anlayamadım. Yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle çok tatlı bir slime'ımız. Patlatmayı çok seviyorum. Evet bu şekildeydi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar 17 abone olduk. Bunun için tekrar söylüyorum bir kutlama gibi bir şey olacak. Ama daha sonraki videolarda o şekilde bir slime'ımız oldu. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.